Hello, welcome back to my YouTube channel. Jo, pini abangke hem chedampo lapu Ongsar ta nelitum hem nangjudunji pu ya he. Si jo, non ladak Ongsar atum arong pen kedamlo. Pu nangpaklang ponbompo kaprek kaprek arong hedi lapu ong ano. Ya. Okay, jo, ladak abangke Taro arong lo, Tarapung Taro arong, hala mo pen nelitum nangbar abangke Taro thang. Dak abang Taro arong lo, dak abangke. Ingti arong lo, Tarapung Ingti arong dak abangke, Tarapung Taro arong. Next, mo next arong dak ko. Paklang ponpo de. Ya. Arong ke, apu ilitum lo. Arlo arong. Jo. Apu ilitum athu ke ghora ave, hala ghora theklong biha. Jo hala labang la pini a-video abangke labangke Tarapung episode 2, mane part 2 a-vlogs abang lo de, hala abang. Chu pini abangke part 1 mati di. Part 1 lo, episode 1 lo la mati di. La non a-video abangke episode 2 lo, part 2 lo. Ghora ave, tuma jagat ke ta dak ke ghora de. Hey, video. Phone along pusi bihek tahai po. Ghora langbom ta do. Ue Ongsar. Tovar the tame. Kove thike dopik lapu na tuta. Tarong di tuma thusi kom tahai ne pini. Ang le je. Thi kove thike igun ila. Jo ladak ansi net arjok e ya. Ta solar pen ya la. Hula ba hem video abangke, ating le abangke charge mo kopi charge ong kar ka. Lutheran Church ta. Labangke. Te ha, Tarapung aroi, non te ha. Lapu kita me phan labang Tarapung arong aroi kepar lo de cheng lo labang. Roi krehini do tang. Iroi ver aroi si hat pane batai hin batai krehini. Kaprek kaprek aroi ba belek alam hai. Tarapung iroi vesti. Labangke Terang arong, Borpung Terang arong, Hindu. Borpung tho, Tarapung Terang arong, pini Hindu to mondir lo. La leka, la leka. Tarapung Terang arong. Tarapung Sarthe Terang arong LP school lo lake. Lake Tarapung a-field, Terang arong a-field lo. La school lo. Pu kalima ka. O lapu mi ong de. Kove thike dota nyo di. Pirthe ke the tan di plain bha, plain bha ri pe hai. Okay, aber, Taro arong di. Taro arong lake. Jo. Ang tovar pu angsong si do kepu. Aber hem dolo. Hau ya. Idi adang the so. Hau la bai charge hem pon. Hello guys, jo labang adu silo lake habirang bong si hem do kolo labang yo. Mo keso ke-un e kedorde phophe pute koson pane. La-an abangke chinidunde le. Non abangke la non Tarapung pen Borpung an kapacheplaji aphan habit lutpo. Anke dak pen lutpo. Ko-an apor long sor lang the. Mo dak Borpung iplat dang ko-an apor ini ke. 12:10 lo. 12:10 lo mo ha dak, Borpung an kacheplat dang mi abangke ko-an apor pune. 3 ghonta ne, 4 ghonta ne la habit loklo dak in mane hem pu ya ke idon puta avelo. La 4 ghonta par ne ta phere meme de don atum. Nanglangdun noi, nangpaklang pon thek ani nangpaklang ponpo de. Jo don atum ha. Lam nang ke, dak along ke hem avelo, dak along ke pini chetonglo tame. Dak arong monit di bo chehang sa ta avelo dak ke. Ongsar pen bhani avelo chehang chehang hita. Tong. Lo. Shortcut atovar ma hedi yo. Tu go badal. Arleng, arleng. Nang bon ingnar apot lo yo. Lamang habit ingnar lo. Pachu video along ingnar ason lem longlelo lagi. Ekdom nang theklong lote. Ne final jo. Lahai ke yo. Jo. Apot lo yo. Ai, kita. Pusi dam mon jo. Mane itum pusi dampo pusi vang mon. Pars rang rang pu ingnar do. Lama ke. Loli yo chithar plang plang le yo. Kedam mon ilo. Sonsi chepame pu ma do ante comment section along pachini tha de. Buda lo yo dam un-e pin lo yo. Next idea lo. Itum hanang keng pang klang lo yo. Long phu chim si dolo ha pu arung dak pu angsong laso anglong pen angsong avelo. Phu chim si dolo ke laso anglong si si. Tum ke chek aphan kimlo ta latum ke pini pon sita latum ke le-an elo. Nini nithom ba hopta isi bak nangpo latum ke an ete lele. Kosto vik ti don tu. Pulo kedam nangpo. Lang ejun ma atum aphan ta theklong long ma. Cho. Non abang ke hadak Tarapung pen habit nanglut chok pen nonsi yo. Habit nanglut chok pen nonsi la langhat cheng nang de ho habit arlo pen ke. Ta batai ani laso aroi ha nangpo la Tarapung aroi ha. Ne non abang ke labangso lang par nangpo yo. Lapu nangpaklang pon thek, nangpaklang ponpo don atum. Nangpaklang pon thek ke ani nangpaklang ponpedet. Sa, karai kapu. Kula. Hapu-an se rong pen pine pine he. Oh, jo don atum so thengpi ti kethe begon jo. Jo. Pi thengpi ne. Thepik. Aplak ta nangnak. Chonghep ta nangnak ma he. Abit bang ya. Pu lok le. Pu ke, pu pen shortcut pen ya. Hapu pen ma tovar mesen diong sa. Kali ne Hanse rong pen pine pine he. Ne kuna pen ne. Kelang ma. Konat ang tiko ri reclaim don vet. Konat ang theklong kang de. An an hang bit angbong ke an longle ke-ong lang ke rong rai along klem mati. Kam lo la an an klem ni ya. Aroi hat nangli pu don atum. Ho lake yo tang roi. Don atum halaso ri theklongpo. Lake ha pu Tarapung na phove phe. Pu Borpung a phove phe lo lake. Angbong si ting lo mo het keso ke-un-e pulote lake thang. Thang nan ma juta rap bang avelo. Oh, lang ta hat loi lo. Lang hat nangvikji kali. Lapu pensi vang pote ho. Ha kaprek atovar pen pu bang chinedetlo he. La eroi vesi batai 12 laso Tarapung aroi. Eroi vesi batai 12 hat nangji bonte. Pu ta helo vik lang. Pu ong helo thu ong lo. Ong sir, non ne ko-an apor lo? 1 baji ma? 1:17. Oh, jo, non ta lele lang, 1 ghonta, 1 ghonta le. Ghonta dam le. Guys, jolan la eroi la iti phat lo, anke non iti phat lote kelelo. Borpung abangke, Borpung kelelo, don atum. Ai. Rong chedam nangji helo tanglang anta. Sabo helo hoilang pu ya. Don atum Borpung yo, Borpung le lo Tarapung pen londak ke Borpung Tisso arong pune pune lo. Alam abang haso habit hedi 3 ghonta ende, 3 ghonta. Hadak 2 hour 10 lo non gang ho 2:10 lom do ba. 3 ghonta don atum. Ha? 3 ghonta ende. Borpung pirthe lo yo. Non next ke Bithilangso. Ke don atum yo, Borpung pirthe ke sok rot lo yo. Oh, yo, theklong detlo dak pen ke. Di thu ke de yo, Borpung pirthe ta do. So guys, don atum yo. Bithilangso pirthe lo lake. Bithilangso. Ladak te, la Bithilangso dak te Daplang. Daplang dak te Tisso arong. Tisso arong dak te Naga arong. Naga arong dak te Teron arong. Teron arong dak te komat arong ne. La cameraman to arong thai pa. Bithilangso. Yo, nangpaklang lap thekthedetlo. Alam abangke. Drone avedet ma hedi, drone do puson te ha angsong pen paklang longpo he. Ajagat pura he. Panon abangke paklang thekthedet pa. So guys, Daplang lo dak ke, Daplang nangli la. Ladak te Tisso arong. Laklap lo vang loi lo. Daplang pirthe lo de. So guys, yo, Tisso arong ahidi an lo yo. Mondir nangpardet, field nangpardet hedi. Yo. Jo nelitum anatthu ke di. Sok hapu Borpung ke sok rot lo yo. Non si lapu ke kiphi lok lang yo. Nanglang bomon kangting lo. Alam abangke. Keng keso thu an lo. Ekdom jin tiar lo pini thike. Yo, mo pen hadak Tisso arong pen non dak hem nangchele-et an lo yo. Amat ingting om hedi vlogs abang nangmonai ni dedo, non dak hem nangle-et ansi monai pinlo. Video abang hedi dak Naga arong pen Tisso arong abangke, Naga arong pen Teron arong ke aphrang a vlogs along ta theklong tahai lo. Lasi nangpaklangkledetlo, kangting ya kangting ma. Non abang hem nangchele-et lo. To tangte mo next a video along le ako puthot chetong tha don atum de. Bye bye.